Halo, what's up guys, kembali lagi dengan saya si Pans Gaming. Dan di video kali ini saya gak bakal mainin game terlebih dahulu. Dan di video kali ini saya akan nge-vlog lagi teman-teman ya. Tapi ini bukan vlog yang kayak di Nasima itu, tapi saya itu pengen ke toko komputer ya. Dan sekarang rencananya hari ini tuh saya mau upgrade komputer saya yang ada di sebelah sini ya. Nanti saya akan upgrade yaitu SSD teman-teman ya. Nanti saya juga akan buat videonya ke toko komputernya ya. Dan nanti saya akan tes apa namanya sebelum dan sesudah dikasih SSD gitu ya teman-teman ya. Oke teman-teman, sebelum saya untuk melanjutkan untuk vlog hari ini, saya akan jangan lupa untuk di like teman-teman sebanyak-banyaknya, dan jangan lupa untuk di subscribe untuk mendukung channel ini agar terus berkembang ya. Dan saya akan langsung aja kita ke tokonya teman-teman. Oke, teman-teman, saya akan membawa PC ini teman-teman ya. Dan saya akan membawa PC ini ke toko komputer, dan ini bobotnya sangat besar, berat sekali. Isi saya akan menaruhnya di mobil ya teman-teman ya, di bagasi belakang ini. Oke, turin biar nggak terjadi goncangan apapun, biar nggak jatuh gitu. Dan ini PC-nya teman-teman ya. Oke, ngadep ke saya kameranya. Ya oke teman-teman, saya akan ke toko komputernya dan let's go. Oke, assalamualaikum ya. Assalamualaikum. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow Guys, sudah sampai guys. we'll go, through the wastelands, through the Di MJ komputer nganunya si Ucok ya, temennya si Adi sudah Pajar. Iya. Oh iya. Belum ibu guru. Iya. Nambah SSD, iya, yang punyanya Pandu itu. Ada tak ada gak? Ada tuh merek SSD. Mbak, ini ada tak ada? Mau ngisi anu, nambah SSD ganti ya gitu. Kan itu masih pakai hard disk lama. PC. Ada. Maksudnya apa? Kota ya kok. Kalau yang harganya 240 GB itu berapa satunya? Yang 240
Oh, itu harganya berapa itu? Mobil. Mobil apa sih? Kita. Tapi di situ warnanya depan Tanya-tanya juga ya, oke. Harga ini 243, sekarang itu 600 Om. Oh, 600. Iya. Oke. Oke, ini ada toko komputernya guys, teman-teman. Oke teman-teman, kembali lagi dan saya akan mengunboxing SSD-nya. Ini saya sudah beli ya. Ini toko komputernya teman-teman ya. Banyak PC di situ. Oke, kita akan unboxing SSD-nya ya. Oke, kita akan buka dari mana ini? Tinggal di ini. Oh, udah. Kita coba teman-teman ya, kapasitor ini 3D NAD, saya beli yang 120 GB dan mereknya Adata ya. Coba kita lihat sini, SATA 6 GB per second. Mantap. Oke, tinggal dibuka teman-teman ya. Ini kan buka ya. Bisa buka. Ya, ini sulit ding megangnya. Kayak kantor. Oh ya, nggak apa, ini udah kebuka, Tak bukain. Oke, ya, ini tolong itu ya. Nah, ini aku pakai kamera ini. Ya, oke teman-teman, kembali lagi. Kita saja di SSD-nya 120 GB ya. Dibuka. Dia lewat sini. Baik nih. Open full open. Oke, kita akan buka. Oke, sudah. Kok sulit banget ini? Terus pelindung plastiknya enggak? Bagus. Ya, teman-teman, SSD-nya teman ya. Oke. Dan sampai sini dulu untuk unboxingnya, dan sampai jumpa di video selanjutnya di cutscene selanjutnya. Bye. Oke teman-teman, saya akan mengetes PC ini sebelum dan sesudah ini teman-teman ya, sesudah sesudah SSD teman-teman ya, dikasih SSD. Dan ini adalah, ini belum saya kasih SSD, jadi saya akan tes coba itu teman-teman ya. Dan ini adalah stopwatchnya saya ini pakai dari Google teman-teman ya, soalnya nggak tahu di HP ini nggak ada stopwatchnya, daripada download gitu suka bukan HP saya sebagai dia. Ya oke teman-teman, kita akan tes teman-teman ya. Coba kita tes PC-nya ini sebelum dan sesudah ya teman-teman. Ini sebelum saya kasih SSD. Coba, dan Bismillahirrahmanirrahim, 1 2 3. Nah, coba kita akan play. Ini udah nyala teman-teman ya. Nah, oke, stop. Kita akan lihat teman-teman ya, berapa detik ini. Coba kita lihat ini. Oke, ini masih 11 detik ini. Oke, 16, 17, 18. Oke, ini masih nyala teman-teman ya. Mau processing. Oke, 20 detik, 22 detik, 24, 25. Oke, mau setengah menit. Masih lama teman-teman ya. Oke, lihat ya, coba ini teman-teman. Nyala PC saya ini ya. Ini saya akan, masih lama ini. Oke, udah masuk ke startup ya teman-teman ya. Ya tinggal ditunggu, kita akan tunggu sampai masuk beneran ke itu ya. Ini masih semenitan gitu loh. Oke, Bismillahirrahmanirrahim, masih buka ini ya. Oke, masih 53 detik, masih ini mau semenit ya ini ya, masih belum ya. Aduh. Oke, coba masih semenit ini. Oke, udah. Oke, di AF dulu. Oke, udah. Oke,
Ini masih belum, masih semenitan, lama banget ya. Makanya saya ingin ganti SSD ya gara-gara ini juga. Dan akhirnya masuk ke startup, dan ini kita akan tunggu sampai itu ya. Dan sudah ya teman-teman ya. Dan hasilnya pun di ini teman-teman ya, di 1 menit 22 detik 78 ini ya. Tapi ini juga masih belum selesai, ini saya akan hitung sampai startupnya aja. Dan oke teman-teman, dan ini adalah hasilnya teman-teman ya. Oke. Halo teman-teman, kembali lagi. Dan ya, ini adalah komputer saya setelah di upgrade SSD ya teman-teman ya. Kan ini tampilannya udah beda kayak yang dulu. Kenapa? Karena diinstal ulang ya. Ini game-game sini sudah hilang, dan Call of Duty juga udah hilang. Nggak apa nanti ya Call of Duty juga gitu. Saya udah download 1 game ya teman-teman ya. Dan ini adalah penampakan PC saya, dan di sini adalah itu adalah SSD-nya ada di sini ya. Nggak terlalu kelihatan sih itu. Apa namanya? Pokoknya di situ ada teman-teman SSD-nya. Nah itu enggak. Ya pokoknya di sebelah sini lah teman-teman. Di sini-sinian. Dekatnya fan ini. Nah ini yang ada ininya tuh. Nah itulah pokoknya. Dan oke teman-teman, coba kita akan tes. Ini sudah saya siapkan stopwatch juga. Jadi kita akan restart PC ini ya. Oke, kita akan closing dulu. Dan ini pas itu tuh kalau buka-buka ini tuh nge-lag banget itu loh. Kan udah lancar saja teman-teman ya. Coba kita ini. Kok beda ya? Aduh. Oke, kita akan coba install apa namanya? Restart teman-teman ya. Kita akan 1 2 3. Kita akan mulai habis ini teman-teman ya. Masih merestarting dulu. Belum tak itu apa-apa. Nah, oke, 1 2 3. Belum. Bismillah. Nah, nih dah baru. Oke, dan ini 1 detik, 2 detik, 3 detik. Oke, lihat sini. Oke, ini masih loading teman-teman ya. Coba kita lihat berapa detik ini. Kemarin itu semenit ya teman-teman ya. Ini sekarang lah cepet. Oke, 20 detik, 21 detik, 20 berapa detik. Masih di Windows. Dan coba kita sampai masuk Windows. Oke, coba ya, nih masih 30 detik, masih itu ya teman-teman ya. Nah, dah. Dan cuma 0,37 detik ya teman-teman. Dan cuma 37 detik teman-teman saya masuk ke Windows. Dan alhamdulillah cuma 37 detik. Oke teman-teman. Oke teman-teman, kembali lagi. Dan ya, ini adalah vlog saya ya hari ini. Dan ini apa namanya, saya sudah berganti baju. Kenapa? Karena ini hari Minggu. Kemarin itu saya beli hari Sabtu teman-teman ya. Dan saya akan upload hari ini hari Minggu. Karena maaf hari Sabtu berarti nggak ada. Itu saya udah upload game Call of Duty Mobile hari Jumat kemarin. Jadi itu buat pengganti hari Sabtunya. Dan tadi saya sudah buat vlognya dan memberikan performanya teman-teman, performa sebelum dan sesudah diberi SSD komputer saya ini. Alhamdulillah, dan nanti insya Allah bisa record di komputer juga gitu ya, dan biar nanti bisa melancarkan recordan saya gitu ya teman-teman ya. Oke teman-teman, segini aja dulu untuk video kali ini. Jika kalian suka dengan video kali ini, jangan lupa untuk di like, komen di bawah, dan jangan lupa untuk di subscribe ya teman-teman ya. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya, and bye.